Loite ho jouse nabonchauvin nilhah pha, amasa penpen in neo ka kipana kahin sei nom in na. Ka video tuni chan geiya ka video lunglut tah a eina vetpi jing a, chuteng le first time viewers ho jong, subscribe eina bolpi ho, chuteng le share eina bolpi ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh u hen. Tunia kahin sei nom chu hile, athingsel a sei dinga chu, video hi kapa thuseina ho hi, intro ho jong hi kahin koi nom jilou, keima in neokhat tem clarification kahin bol nom hi kakoi nom ji pon, ajeh chu video nanga lalval ji jeh uva khu na. A video hi kei seina hi naning u kihel ding ham katia. Kahin sei nom jilou hin, ahivanga chu seilou theilou hi jeh a chu, kasei nom mama na, kasei nom mama chance kavet vet jing ahi in, video achom dom tia kanga nga jing hin. Tuang chu achom behseh dih poi, ahivang nangho in nahom thol lheh jing lai uvin ahile kakipah in. Kahin sei nom chu ahi ahile, mi abang khat in Q&A bol o, Q&A bol o tia asei sei jing jing ahivanga kei hi kana on man jilou hin, aban teng le keiho lang internet kisuhmo val jeh a hin na kahin bol theilou ahi in, hitia Q&A hin bol in ti hi mi kahet a um hel hul jeh a hin na, chuteng le kei chu achom in ga kikoi tel kapa adihsah hi, thudoh ho nahet nom u aum ding katahsan mama in, chujeh a chu Q&A hi bol ding hi kahin go na, image themkhat hi kahin post a, aban teng le chulai a chu koi tabang question bol nom ho in jong nabol nom chan u, ahilou nadoh nom chan u, nahin bol ding, nading uva hi kahin sem ahi in, kahin post ahi in. Ahivangin question in bol hi mi alhom lheh jing in, tia answer ga pe ding itia ahile mi alhom val nalai jeh hin na abol ji jong aum thei pon. Hijeh chun thudoh hin nei nom ho jouse in, comment box a nahin sei ji sang u khun ta, video hung ki upload penpen content, comment box a nahin sei ji sang u khun, chulai a khat image, four image ho or five image ham khat kahin post a, chulai a thudoh doh nom ho jousen chulai a hin dong uvin katia kahin sei nau khun. Adoh nom chan in hin comment uvin lang hin sei uvin, chuteng le nahet nom ho jong, kapa a kon hihen kei a kon hijongle chua chu nahet diu ahi tia hi kahin tem nom nahiuvin. Chuteng le video hi vangphat umtah in views hi atam ji in na. Views hi atam, atam ji ahivanga likes ho hi alhom lheh ji in, comment jong alhom lheh ji in ahile. Tibang hoi gel a le, neokhat hi thasetna um ji in na, ajeh chu comment jong ahung tam a, views atam toh a chu likes jong hi ahung tam a ahile thanop nop um na, aban bol kal kinga alar ji ahi. Ahivangin tua hi comment ho alhom ji lheh in ahile, katha hi ahung suthim kugu ji in, hijeh chun ana ve ho jouse in lungset tah in nei vetpi na kalval uvin jong like jong nei bolpeh uvin lang, chuteng le comment jong, comment box a hin nadei chan u ahilou, nalunggel u ahilou ahile, nadeilou lai um jongle hiti chu hin sei ji uvin lang, thungai momo jou thu nasei u ahi hiti ati ho vang hi lungset tah in hin sei hih uvin tia nakom uva kahung tao tho ahi e. Tuin kapa gamlen na hi part 4 ana ngai taute. Nabonchauvin video kit kit lang le kimuto kit taute, kakipah e. Hello, sopite ho. U le nao, chule nu le pa, chate naote, tute, u le paite ho. Lunglut tah a hiche video ki upload ho, gamlen thu hung kisei ho hin ngai a, hin ve ho jouse nachung cheh uva Pathen minin kipa thu kahin sei nahi. Le abana tah in sei ding u hi, Saikap thu hi phakhat kasei nom in. Sai hi amukha, mi jousen imukha ding katahsan in, ajeh chu ta TV a ivet ho uva hi mi jousen amu ding ahin. Ahinla, atahbeh beh a, monga, agamsunga um, ma mukha lou jong um maithei diu ahi. Ahile chua hin, ipu ipan, sai hi mi le sa kigom ahi ti jong ana sei uvin ahi. Ahile hilanga hin, keiho igam u Jangmol dingpi langa hin sa jong aumin. Ahang tahtah jong um ahi. Sa hi jat ni aumin. Ahile saisan kiti ho hi neo. Tua ahang na hang ahi. Chule saipong alen ho hi langkhat a chun ahang chu khat le ni um jongle atamjo a hi ahang, hang behseh lou ti ding ahin, sa nuisatna ahipon, sa ana ngong tan tin. Hiche va hin, kei jong hi sa hi kaha kap nom lou ahi. Ahinla, ihet diu ahin, sa hi ha alhah hi masanga pat a ana um ahi. Ana kisih ahin, ana joh uva, Kolgam inkote ho, isopi ho dih dih chun akap uva, aha hi ana kijoh uva, hita chu kalbal tabanga ana nei u ahi. Ahinla keiho hin, kap jong kakap behseh pouvin. Ahinla, pasal khat hina a chu sa nuisatna ahipon. Gamleng Pathen in talent eipeh dungjuia chu kap ding hi kalunga ahung umin. Ahile hiche va hin, kaloipa toh kache lhonin. Atile hin kasei bangin kakap nom behseh pon. Ahimongin jong sa hi atahsa len ahijeh chun akapna jong hi amun ti ding ham. Chu akikhah lou a le, chang 50 60 kikap jongle, hole thi lou e. Thi lou e. Akap phom laitah chu ikhah le bou chun thi ahi. Ahile ta Kol langa, Kol lang miho in athanau khu lou um ahin, thal lou ana kitin, ipu ipan jong ana mang uvin. Thal ana kiti, cha cha ana kap le bou, akap le bou hin, atha bai jiu ahi. Chun chong cha kimang poi. Ahile hiche va hin kache lhon tan ahile. Sa hi, hiche Molnoi, Jangmol dingpi lang khu ahi. Keiho kai lang ahipon, langa ho. Kache le dingpi u, Jangmol dingpi mama, igam u mama chu ahi. Pan kache lhon tan ahile, mun khat a hin, kei jong chun thal an hi kakisem lhonin, Kol langa kaloipan, Kol langa ala in, thal an chu ahin pon. Ahile, tinga paicha tabanga kikhenga, va chu kinu a, a chu kikap ahi. Ape jong kisem ahi. Kei chun chu kakithun pon, kaloipa chu akap kha sepsa ahi chun akithun in. Kache lhon le mun khat a hin, alen a len khat achal lentah khat ana lha in. Ahi chu aha umlou e, aha boi kiti e. Ahile achal ahi vanga chu aha umlou e. Ahile gal a alhat chu kingai a le ngai ngam hilou e. Ahe kha hon, aja kha hon, ihet diu ahi. Avei asan jongle, avei san sesa a jong hi jamna thei. Ahile, go thing ho ahe bou chu ngai a ngai ngam hilou hi. Ahile, kap ding kati lhon le, aha boi ahi phat chun, kadalha lhon tan, aha um mong mong chu kihol ahi. Kadalha lhon in, kache kit lhon le, mun khat a hin, ahon lentah khat hi aumin. Ahile, hiche chu, aha nei hi, jao ding ahi, ti hi katahsan lhon in. Kagep lhon le, achan chan atho jeng tauvin. Alah hin api ahang tah khat hi aumin. Ipu ipan ana sei banga chu saite hi ahung phatmo ding ahang ho khun. Ahung phatmo ding a le hin, jong ham jong atho thei, uicha ham jong atho thei, vompi kisen jong atho thei. Hiti chun kagep lhon ahile, aha neipa, kap ding pen pa chu kaphah masang lhon in hiche ahang api hang chun ahe jeng tai. Ahin he jeng tan ahile, ahile amasapen hin jong ham ahin tho tan. Ahile kei hin jong kahisah lhon in kei ni. Ahipoi. Hiche alen ho ahi bou tin. Kache kit lhon le aban in uicha ham ahin tho kit tan. Ahile ache hin, ache aha nei teni chu alai langa hin aum lhon in. Api ahang pa chu avel ahile bak se soh tan ahile kakap thei lhon tapon. Ahile hiche va chun, Ka khojing den hon tan. Ka pon hon hi, ka thil hon hi, torchlight jong ka kipoh hon hi. Asai ka gep hon ding phat na ka dalhah hon chu, ale asai lah a ka khojin hon phat in ka pon hon jong kihol doh thei talou. Asai jong kikap thei chom talou. Ajeh chu, ahanei pa chu kap ding kati hon ahi. Ahanei pa ka kap thei a ka mu masang hon a, api hang pa hin. Hi baksa i bol hon phat chun ka kap thei hon tapon, ka khojing den hon tan. Ka pon umna hon ka hol hon le, ka mu hon tapon. Ale chen ka loipa chu agil akil tai. Ale, ama chu mi damlou khat jong hin tin. Agil akil in, agil akil phat in, alo chu hibang se suh tan. Ale kei jong ka lung adong in. Mei le kipu talou, torchlight ho. Te ka pu hon tapon. Ka pon hon a um den ahi phat chun. Ai ba kilo pon te, lai a gi di tai tin. Kava chun, ka gih hon tan, ka loipa chu khomang mil in alum tan. Agil akil le mi sung damlou ahi chun alo le angoi den, khu ahi. Ka gihna lai hon tah chu sai jo hi ka gih ne. Sai te jo ahi. Ale kei jong, atah chu kiging geh ahi ka um. Ale asai te jong chu ka gal hon a, hibang se so chu apen u toh. Jat jat na bol jing un. Ale jan chun chi keini gihna lang joi a chun hung khan te tin ken jong ka loipa chu mi adammo phat chun duty pu tabang in ka kiging khovah kei in. A torchlight jong kipu lou chu. Ale ka loipa chu mi themkhat ka tipeh in joi sah lang a chun. Ati chun ka um hon in, ka gih khovah hon tan, kil ka thuh khovah hon in. Kei chun hole ka ti pon. Ka loipa chu alel thim ngel in. Ale ajingkah in, asai te jong ka don hon tapon. Ka pon hon chu ka hol hon le, sah lang pepi khat hin ka ga mu hon in. Hichun bu ka kihon hon in. Ka loipa chu lou ane ne le chu hung phadoh in. Bu ka ne hon ne le chu chun themkhat tha an ne he. Tahi. Chi kit di tai. Tin. Ale thal ting, thal an kithunna pa chu aman akiput ahi. Kei a chu achang bem ka kithun ahi. Ka chi hon le agal a hin hon achu ho mama chu hidai achum dam chu ka hepon, ana lha kit ta. Ngai a ngai ngam ahipon. Ale ka loipa hi chapang jep ahin, ameisan jep ahi. Ale ama chu ana thatsa ahi jeh chun ahet dam lung ngam dam ta hi ama ka ngansi ji le. Ama joh kei sangin ameisan jo e. Ahi phat chun jong ka lung adong in ajong le. Tahi, hiche lah jong chun ahanei khat hi, alen khat, achal len khat ajao in. Ahi chu mong mong chu kitup ahi. Adang chu kap ding iti le chun kima kap jing ding ahitan. Ahivang ahanei hilou jeh a chu kikap nom lou ahi. Ale ka chi hon in. Ahung lhat nau lang joh ahin. Ama chu nam ajah thei, ajah pai then hin, sai hin. Ale, nam ajah louna ding langa hi hui nun hi kive a, amaho langa anun louna, ei langa ahung nunna joh a hi kigem a, hita chu kithol ahi. Sai vang chun, mi hi amo amu tem poi. Angam tah ho chun, amai a theuboh kilisa a, alah vang chi lut jong aum in kol lang inkote ho chu. Ahin chi behseh ho chu, gancha lom ahilou jeh chun, ibulsa gancha lom ahilou jeh chun akibol nom pon. Ale chi vang hin kihe jep ngai, kichih thei jep ngai ahi jeh chun. Amaho hung lhatna lang ding toh tu hin, ka loipa chu, lang joh ahi, iche ding lang joh ahi, ini pan tho le tai tin, ka kouvin. Ka che hon tan ahi, ka kithol jal hon tan ahile. Ama hung lhatna ding langa hi, thing ni, kei hi thing khat a ka kal tan. Tula panna thei um pon, thing khat a ka kal khu, a ka jang a hi ka tou. Ale ka loipa chu alhanga thing khat hin akal in. Ama kalna chu khagui jong ajam in. Ama chu kaldoh, ama chu pak ahin. Ama chun ting thal an kithunna pa chu achoi. Kei chun meichang bem ka kithun ahi. Ale ka kaldoh chu ka jang a ka tou le. Ka tou hon le, ahung tou lhat tauvin. Ale achal len pa chu, anei pa chu mol panga hi lha nalai. Ale api le che ni hi le, anou ni, anou asen ni toh. Le anao ve, anao don, achal gul khat hi. Ahung tou lhat uvin. Ahile, achal gol pa hin keinoi chu ahin pha tan. Keinoi ahin pha phat chun, kaloipa chun signal a mitha a kakihon ahitan. Akhut in kap tan, kap tan atin, kei jong kanom pon. Iti achal len a hanei kinga a, achu kikap di chu me iti chu kikap dam. Achal neo nalai ahi tin kadon pon ahile. Tutin api lenpa chu ahung phei lhat chu kaloipa atouna gollhang chu ahin heh tan ahile, aloipa chu alui lhah ding a um thim tan. Ahile hichun kei touna noiya achal gol pa chun thingbong khat ahin la tan. Amol in. Katouna, kalhona, kakaldohna, kalhona laitah chu thingbong khat ahin la tan. Ahin ladoh chu amol ahin tun. Ahung pen kigot ta hi kei jong, nga lou ding tai tin, tu hu laitah kakap le. Hichun Saipum tuti chu, jan hi langa thi abang, kile lhuh chu. Chat jong achat pon, akhup bol langa aum chu. Angil del jing in. Sai chu ihet diu hin akap khasa hon. Athi kalse chu, tua kikap di jong chu jan hi langa thi toh kilou hi. Chat jong achat pon, kisai ti ho jong aum pon. Sadang ho chu kikap ma le, alungchang keh ni so jong le, achal pang laitah leng lut jong le, chat tete hin, sai chu chat lou hi, sa noise nei hi pon. Atah chu lum jing ahi. Hiche phat chun, ahile, api teni chu amol a ton hon chu, apen hon chu, anu teni chu alhai chu, tin alhanga achal lenpa chu ahung tan. Achal lenpa hung chu, aha chu kem kido abang. Bal ngeng jing. Ahile hichun kaloipa, thal an choipa chun, kithunna pupa choipa chun ahin kap dam kiti akap tapon. Ajeh signal a kei mit a chu kap lou in, kap lou in kati vang akap tapon. Bang beh kisung bang jing ahi. Aha chu la bal liu lu jing. Ala kap lou khe phat in, amang amol a tun khu, nam an na le an ngai le athip kakap di pa an mu kit la chun. Ha pen, ha pen chu. Alhai le amang jel tan. Hichun kaloipa chu ahung kum in aga del. Del hi. Ibola nadel ham? Kapna ding tuti chan phat ma kap lou, ibola nadel ham tin kanung kum in. Ahile hichun hiche kakapsa pa chu achal gol ahi. Akidina le alupna a chu ingong lang hi aphah e. Hichun aha jong chu kaladoh hon in, aha kasudoh hon in, hichun asa chu achung lang amal phe seh seh hi kakihah hon in, ahile avun jong chu kakhodoh kham kham ho chu kaloipa chun avun jong kijoh ahi jeh chun kingban asem in lam thum, thum in mun ni in kabang hon in adim seh in. Ahile chun asa chu palbom len tah tah akisa, palbom ni hin ago in amal seh seh hi. Adang chu katham hon tapon. Ahile ajing a hi, in lang ache tate. Hichu bon kap ding hi a, chuti chan dinga kap lou. Ibola gamlen hon dam, gamlen da tate, che tate. Hiche aha hi kipu mai, kipu hitin. Che tate kati le kaloipa anom pon. Ahipoi e, heu i che ding kol langa asa hi iga joh ding tale ithah gamlen ding ahi tin. Kei jong chu kada ahi. Asei sei phat chun kache hon in ahile, asa jong chu kapu man hon tapon, hiti chun gamla a palbom ni saphe chipchap sa, palbom ni chu pu louvin aum tan ahi. Le aha chu jong asao hih lai in achal gol ahi jeh in, achu kahin kipu hon in, in langa kahung hon tan ahi. Achu sai hi, ahekha hon ihet diu ahi. Chule ahelou chun, lo thusei le ahet lou diu. Sai chu ahung phatmo ding phat le, pengkul kimut tabanga ahung gin kalse chu kihedoh jing ding ahi ti hi, ihet diu kei diu in kaseidoh nom in ahi. Hichu hin tin, hichan chun chai u hitin, ahin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu isei uvin, aban kit teng le kimuto kit tau hite. Kakipah e.